Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu, aku tetap datai becherita merindang kita. Sagi agi bisi peluang endur aku becherita, aku enda bula ke jaku, aku endang tetap datai nunga studio aku tu ngenataika cherita ngagai kita. Nyadi sebedau aku becherita kitai uhh aku ka meri terima kasih ngagai bala kitai ke bisi tujuh iko daripada aku udah masuk ba udah join member ba Panggau Pengingat. Au meri besai terima kasih ngagai kita tujuh iko nyadi enda ibuh aku nyebut nama dia ngagai kena ingat laban nya diatu benung kena aku becerita aku enda peda kia nama tujuh iko nya. Tang enti kita ngagai Panggau Pengingat channel iya automatic pansut baruh nya orang ke udah join channel aku nyadi nya meh sida ke tujuh iko udah join channel nyadi ba Dian Linang channel empat iko sida ke udah join channel. Tang sida ke empat nya orang ke ari Panggau Pengingat tu tadi sida iya join dua iti channel deh uhh Panggau Pengingat enggau Dian Linang channel. Uhh siko aja orang ke nadai ba Panggau Pengingat iya bisi DG Daniel ka asai ku bisi ba Dian Linang channel. Nyadi din empat ditu tujuh 11, 11 iko kita ke udah join ba channel aku tu. Terima kasih ngagai kita. Arap ke Tuhan merekat ke semua kita ke enggau pementas ati kita enggau uhh pemenal kita deka nyukung channel tu ngenatai ke cherita kitai. Terima kasih au. Nyadi ngagai kita ke bedau join uhh tu enda dipaksa tau enti kita empu bisi ati ka join masuk aja. Tang enti kita empu nadai ati ka join tauka ninga pun aja au manah ga nya subscribe. Anang enda nya utai ke dipinta aku. Nyadi pia mega bepesan ngagai bala kaban sapa si sapa ke ka join join aja sapa ke enggai join au subscribe ga ngagai channel tu. Nyadi enti kita subscribe pun iya tetap datai ba handphone kita enti bisi cerita baru deka datai ka aku. Tang enti kita join pengelama kita udah join peda kita bintang dia orang ke lama agi lain agi colour bintang nya chart bintang nya deh. Nyadi iya ke baru masuk uhh lain agi udah sebulan deh masuk tauka orang rejoin enti rejoin iya udah keluar join baru iya ka bulih bintang ke baru bintang ke biru deh uhh nya enti iya hijau iya reti nya iya udah uhh lama lalu udah bisi sebulan ka uhh dua masuk ke dua bulan baka nya ko. Oh nyadi umbas ku nerang kita uhh ba nya neh ba tiga minit kena ku nerang kita dia. Nyadi sekali tu peninga. Aku datai ka nampung ke kita cherita Jabong ba tusun ke 33. Au nyampau tu udah tusun 33 nyadi iya ke tinggal tu mimit ge iya ke udah nya tebal agi. Nemu kita utai ku aku cherita Jabong tu. Nyadi tusun ke 32 cherita tu. Leka kaku naka bala anak jabung. Kira bala anak melaban tu lebih ari siko deh. Jimai enggau ngelambai. Iya ke ka nurun ngayau endur seduai nya mantup ke ati laban umur udah besai bisi 18 taun apai seduai iya tak enggai ngemai enggai ngajar seduai tu nurun ngayau. Apai seduai iya enda pechaya ke seduai nya. Nemu kita nama kebuah enda pechaya, laban Jabong empu ngasai kediri enggai nyadi nadai pengaruh diberi ngagai anak iya dua iko nya. Nadai pengaruh iya. Iya tu suba kering ketegal dasuh orang ngena nama Jabong. Ukai ketegal diberi iya pengaruh deh. Kebuah tu tegal ba nama iya nya aja. Nya kebuah iya tu kering ari nya iya nadai utai diberi ngagai anak iya dua iko nya. Kenu ko cherita nya kebuah apai iya enggai ngemai. Nyadi taja pan apai enggai ngemai seduai tu lalu mutuska ati laban ila nadai orang bukai ngajar enti apai tu enggai ngemai. Agi gia udah ninga jaku apai jaku apai seduai iya tu angka ke penudi aku ka ngayau meh tu pia ku apai laban umur ke nyau udah tuai. Amat udah tuai enti anak nyau 18 laban Jabong tu ke laun bini. Nyadi nurun meh sida lima iko. Ko jako enggai meh jamba gayau enggau anduk nya enggau tang nyau alah tundi jimai enggau ngelambai. Nurun sida tiga nya ngulu ka enggai meda seduai nya kediri. Nyadi indai seduai iya lanjut enggau misi bendar ngerara enda ngasuh. Tang umur udah maya nya enggai nyadi tagang asal amat, iya nemu mikir utai ke betul enggau salah iya empu. Tang lalu nitih meh jama gayau enggau anduk entu ting dua iko. Nyadi nyu lima sida iya nurun. Kenu ko leka kitai dulu sida tu ke nurun ngiga dini endur utai ke patut dipilih sida iya empu kenu ko diatu kitai nyau ngenang jabong iya ke mantu orang rumah entua iya enggau rumah rigan enggau rumah sugi. Kenu ko iya ke datai din mantu nya tadi. Amat pedih amat ati iya laban iya ngira munsuh suba nadai agi. Udah ambih, udah lama nadai bekayau. Enda patut ke enda jera. Apai indai sida enda bepadah ke kitai Iban tu enda alah laban. Enda, tang utai ke dipadah ke apai indai ira nya lain, ngasuh bebalas. Dia, Jabong tu ke pedih ati. Kenu ko nyadi Jabong nadai entu betangguh lama. Jabong lalu ngemai sida nurun ke engka. Bala sida ke bisi lalu debai Jabong nurun ngiga munsuh nya. Nya. Oh nama deh bejalai meh sida Jabong kenu ko nadai entu beleman ne nadai lama timpuh Jabong deh pajak ke pejalai sida iya ngiga menua munsuh. Iya ke balat enda agi ka bebuti enggau kitai Iban sangka tak badu. Pia deh ko. Nyadi terpasat ke sida Jabong. Nyadi Jabong kenu ko cherita ba rantau jalai Jabong besemaya enggau bala orang ke enggau iya. Kitai anang pulai ngapa. Seagi agi menua munsuh empai tak 4 5 iti. Detachah ke kitai, dalah kitai rumah sida iya. Kitai anang guai pulai pala anang guai kiruh kita bunuh aja. Nyadi pulai ila ke penudi nya baru kitai ngira pala. Pia deh ko Jabong bejako. Enti siti lalu pulai sebuah rumah lalu pulai kitai beketu meh utai nyadi laban sida iya semampai ka begumpul. Tang enti deh perawai ke kitai sampai meniga empat buah rumah. Jera sida iya deh. Sida pan nadai agi. Angka bisi munsuh ke ba dundung bukai, tai ke ba dundung nya seagi agi temu kitai, dipeda kitai, sigi temu ke magang. Pia deh ko Jabong. Nyadi sida mapang, ukai mapang, mapang udah mati. Sida tuai rumah Rigan, tuai rumah Sugi setuju magang. Nyadi pia mega aki kitai Bundan suba setuju. Enggau penemu Jabong tang Bundan nya udah nyau mua nya. Nyadi sida iya pan lalu enda berasai bejalai kenu ko cherita datai ba sebuah rumah nyadi rumah sebuah nya telaban sida techelap tak enda lama. Pajak sida bejalai endang baka utai ko Jabong anu bejako enggau sida iya nya anang beguai begumpul kepala. Saga agi agi bisi rumah munsuh ke besemak, kitai nemu ke nya dulu, abis nya enti ka ngemai pala baru ngemai pala ila. Pia ku Jabong. Nyadi sida iya setuju magang, amat te enda dibai sida iya pala rumah ke terubah udah ambih laban sida iya. Nadai dibai pala. Udah nya kenu ko cherita malam siti sida semalam ngelaban nya ngetu sida iya hari siti lalu nganjak bejalai baru temu ke baru rumah tu nadai daba ba sekuta bai Jabong. Laban Jabong tu enda entu ngelak sida amat tak pantap kiba kanan laban Jabong ngemai ngemai bala sida Jabong enda entu ka ngelak. Orang bukai enta entudi iya deh. Nyadi bisi munsuh ke melesit-melesit nya ke laban orang bukai. Kenu ko amat mujur amat sida iya baka nya. Laban jabung tu iya ke dulu tadi enda ulih orang enti jabung nya lemi tulang siap sida iya. Nyadi datai ba rumah kedua hari siti kenu ko cherita ambih ga orang dia laban sida tu tadi mujur amat sida. Iya ambih ko aku tu endang sigi nadai sempat hari sida nya. Laban tak da pepat orang tuai pepat orang anak mit pepat ka indai orang iya ke indu pepat enda ibuh kira iya ke sigi enggau pantap laban sida tu. Nyadi kebuah sida tu. Ke bulih amat baka nya, kenu ko cherita, sida ga ngetan ke rumah diri empu. Empai meh sida ka ngelari kediri tang laban sida jabung tu ke lanchar nyadi enda sempat orang ngerari kediri. Angka betul atul bai jabung ku enda nemu tang disebut ditu ambih magang dua buah rumah udah. Nyadi terpajak sida iya bejalai kenu ko cherita. Nya baru iya betemu enggau siti rumah orang ke panjai. Nyau ketiga buah rumah tu. Kenu ko tu hari bukai tu laban udah sida iya ambih rumah siti ngetu sida iya udah nya baru ngagai rumah siti. Nyadi tu udah sida ngambih rumah kedua nya bisi menua tiga hari sida ngetu kenu ko. Udah nya baru sida bejalai baru tetemu ke siti rumah umas iya pemanjai. Nyadi Jabong lalu bejaku enggau sida iya uhh tu baru iya bisi tengau kitai buti rumah ke manjai tu. Pia ku Jabong nyadi rumah kedua iti ke udah nya. Enda manjai tu kira nyamai agi laban tu baru iya lagi. Pia deh ko Jabong bejaku enggau bala sida iya. Kenu ko cherita, nyadi maya nya Jabong lalu madah sida iya enda tau enda bejimat, enda tau enda belubah laban rumah ketiga tu depeda aku tak lain agi pendiau tu ari dua iti buah rumah iya ke udah dalah kitai. Enti nitih ke gaya-gaya rumah tu ukai entu duan orang ke sengapa tu. Pia deka Jabong. Angka Jabong berati ke tiang rumah. Angka iya meda pendiau gaya rumah, tegap pendiau deh. Ari nya Jabong tu nemu. Kenu ko nyadi sida iya nganti hari ke malam endur hari ke ukai nganti hari ke malam hari tu endang udah malam. Nganti maya ke chukup debai Jabong niki ke rumah orang kia. Kenu ko enda ke sida tu main tunu. Nyadi kenu ko cherita laban tu. Enti tudah ambih kira chukup meh nya tiga buah rumah orang ke benda besemak dia. Tu ketiga iya. Kenu ko cherita debai Jabong ngetu mudah tu tau mulai kediri. Pia deh ko nya. Enda patut sida enda jera. Baka nya ko nya tadi. Nyadi nama deh iya meh chukup maya Jabong lalu mai sida niki ke rumah. Niki sida ke rumah endang baka ngelama tu tetumpu sida pintu sida iya lalu bepantap enggau orang. Enda main tunu bai Jabong tu lain ne. Ti aku tunu aku rumah ngichak sida iya tak nyau baka ikan ke ka tama pukat deh lari kulu lari kiri. Nadai jalai sida. Tang bai Jabong enda tunu tak tiki aja. Nya beramat bai Raja Berani. Kenu ko tak bepantap meh sida iya nyau chapuh. Ngai nyadi tiki belalai utai pama orang rumah panjai baka nya. Sigi chapuh meh sida ke bepantap nya. Nyadi nama deh sida iya ke bepantap dia nyau ngasak amat kenu ko uhh bendar sida tu bepantap tak nadai ngetu ari dini hari sampai ke pagi laban orang ke mayuh ngai amat mih munsuh dia. Ari pagi sampai ke tengah hari agi ga nyau lemi tulang agi meh pantap. Kenu ko bala jabung pan mayuh mudah lemi tulang tang jabung agi tegal agi kering agi ulih ngusai ke sida iya nya. Nyadi nyau lama kelama bala jabung nyau betekeleh. Kenu ko nyadi maya ke sida ke betekeleh nya orang ke rumah nya pan mayuh meh nyau betekeleh. Kenu ko tu rumah kunchau meh tu. Kunchau udah mati tu bala nembiak iya ke pindah begulai enggau sida nya suba deh. Nya tu orang nya. Nyadi nama deh lama kelama sida bepantap kenu ko dia meh bala jabong nyu enda alah ngelaban agi. Enda ulih. Nya udah ngasai ke nyo kirat amat. Kirat meh aus deh bendar ari dini hari sampai tengah hari aruh iya bepantap ukai main. Riul aja aku deh telan ukai bisi ngirup ai deh. Pama deh ngetu udah laba orang. Tang maya nya munsuh pen sama mega baka sida iya. Kenu ko bela udah bisi ngasai ke pengelelak. Tang bala jabung Udah dulu agi dipeda nyu betekayul. Ha. Nyadi nya meh peluang munsuh kenu ko cherita ngereja ke sida iya. Nya nyadi maya nya kenu ko bala jabung nyu mayuh rebah laban munsuh tu. Sekali meh jabung meda tak entuai empu meh tuai rumah Bundan rebah. Kenu ko laban munsuh dia. Jabung pen nyu nadai daya enggai nyadi disabak kitai agi bepantap. Nyadi maya nya pedih amat mati Jabung meda entuai empu udah rebah. Paman tuai nya tang melaban ke udah tuai uji nibuh enggau iya suba. Jabung tu pun udah tuai nama agi entuai nya. Dek meda apai Jabung unyu Dini bisi ka enggau mindah agi. Nadai au unyu nya. Berapa kali nurun ngayau sigi enda enggau. Tang meh entua Jabong tu tuai rumah Bundan enggau belama. Ya. Nyadi sekali tu tuai rumah Bundan mati meh iya. Kenu ko ukai tak semina tuai rumah Bundan aja ke mati. Mayuh bala sida ke dia mati au bala sida Kayan, sida Gunul. Sida mering, sida umpau mati, mayuh mati. Orang ke ari rumah Bundan nya tadi. Nyadi bala ke nembiak pan bisi mega mati kenu ko cherita nya. Nyadi nyau pedih ne Jabong tu berunding ke nya iya perlu ngusai ke munsuh kenu ko. Laban iya berati ke bala ari rumah entuai nya tak mayuh udah rebah. Orang ke ari rumah Rigan enggau rumah Sugi pan mayuh merebah. Kenu ko iya kena dapat nyau lemi tulang sigi ditemu-temu ke orang nyadi meda baka nya kenu ko Jabong lalu ngusai ke sida nya amat. Nadai berani munsuh besemak agi enggau Jabong meda kusai Jabong. Au semak jako nya enda kena pantap kena rimbas duku Jabong tumbang meh. Munsuh nya jabung udah ngusai ke amat. Nyadi nama deh enggau ati ke pedih meh nya kini. Iya pan nadai nemu ngira lemi tulang agi. Nyadi enda lama udah nya nyau lemai nyau ka malam baru hari munsuh dia penambih nya. Kenu ko nadai engkebut agi ukai tambih nama nya anak mit pepat orang tuai orang indu pepat magang-magang. Nya sida tu lama. Ngelebat ngelaban orang ke dia. Kenu ko mayuh diri ke sida tang mayuh nya ga mati. Nyadi sida iya ke tinggal agi idup nadai mayuh. Kenu ko orang ke tuai-tuai ari rumah Bundan suba ambih lus orang ke rebak Bundan nya. Nyadi bala nembiak engku nama tu engkayau ke mati. Nyadi agi tinggal lanyau mungik enggau engkulau. Iya ke bisi dipeda iya. Nyadi orang ke rumah Rumah Rigan. Kenu ko cherita pan mayuh mati enda sebut sida nama ditu. Nyadi orang ke agi idup nya nadai kira nyu sebagi meh sida ke agi idup pia mega orang ke rumah Sugi. Nyadi nama deh udah tembu bepantap sida lalu bela begumpul ka pala munsuh dia. Nyadi iya ke begumpul ke pala, begumpul ke pala. Udah nya debai Jabong begumpul ke bangkai bala sida ke mati laban mayuh amat. Nya nadai alah bai pulai ga iya ngemayuh nya. Nyadi bai Jabong tumbak pegulai ke lubang kenu ko nyadi. Det kena sida iya ngingatka nya. Nadai utai bukai kena ngingatka nya. Tang entak ke sida iya sengayuh. Nya. Sengayuh ke entak bisi nitihka tubuh sida nya. Nyau baka pagal sengayuh ba endur sida numbak ke ba rumah nya. Sida numbak ba rumah iya ke penudi ke laban sida nya. Kenu ko tumbak sida ba tengah laman dia. Udah nya tumbak dalit sida nadai nadai belungun nya. Nya baru sida ngentak sengayuh. Kena ngingat ke pia deh ko nya. Nyadi orang dia amat tak anchur magang. Tiga buah rumah sekali sida iya merawai kenu ko sekali nurun ngayau tu ukai sehari nya. Sekali sida tu nurun ngayau. Nyau takah berapa hari ngagai rumah siti ku nya endur enda mulai kediri. Nyadi ba ke penudi endar nya baru sida begumpul kepala. Kenu ko mayuh amat pala ulih sida iya. Nya nama deh pulai sida iya. Nyadi sida iya pulai mansa rumah Sugi dulu laban nya sigi dulu dipansa. Kenu ko. Enda niki sida tu madah ke orang dia enda niki laban sama bela bisi penusah. Kenu ko cherita datai ba rumah Sugi orang ke ba rumah Sugi nyo beteriak aja nyabak ngenang ke bala sida ke nurun ngayau nyau ka separuh tinggal mimit aja ke pulai. Orang ke ngempu bala ke mati nya ukai main meh nyu beterauh aja nyabak deh. Nyadi pia mega lebuh ke datai ba rumah Rigan peda sida iya bala sida ba rumah Rigan pan mimit aja. Kenu ko nya. Nyadi nama deh pulai sida dia orang dia nyau beterauh ga. Nadai bini ning nya. Bela nyabak mega magang. Nyadi iya ke bisi datai nya bisi ngemai pala. Nyadi iya ke nadai daripada datai nya udah mati magang. Nya ko. Nyadi dipajak ke bala sida jabong ga pejalai nuju ngagai rumah entua iya, rumah Bundan. Datai ba. Rumah Bundan din. Nya niki sida din, sida jabong sigi niki dia kenu ko. Nyadi maya sida ke niki peda sida jabong tak enda entu bemunyi. Nadai tentu bejako. Nyadi meda baka nya dia meh bini tudah jabong. Oh bini jabong ga bini. Tuai rumah Bundan, Santi, lalu nanya, Kenu ko neh ni bala kita ke bukai deh Igat? Nama bedau pulai enda sertai kita? Pia deh ko bini tudah Jabong, eh ka meh bini Jabong, bini tudah Bundan nanya Jabong. Kenu ko nyadi lama Jabong enda nyaut lembau deh. Pendiau Jabong. Nyadi kepuas iya nanya nya baru Jabong angkat ari endur iya ke duduk lalu merap entua iya. Nadai meh aya nya apai tinggal ba menua munsuh din mayuh bala tinggal sekali tu. Nya meh minta ampun meh. Laban enda tejaga ke sida iya. Ka enda kin suba enggai ke kitai bangat dek ketawa. Kumbai sida enda tebalas ke utai ke udah dikereja sida iya. Nyadi kin kami tu bebalas nya. Nya ke utai ke nyadi. Nya ukai siku dua ke mati din kemari indai. Orang ke ba rumah. Sugi nya mayuh meh tinggal. Pia mega orang ke ba rumah rigan mayuh meh tinggal da kitai ditu. Iya ke nadai da peda deh enggau pulai nya. Kengka meh bala orang ke orang ke lama lama orang ke dulu dulu rebak sida apai nya ambih. Nya meh aku kena entu ka ngemai sida iya suba. Sida nyu enda dapat, nyu enda alah jaga aku kelalu balat mayuh munsuh maya nya. Tang taja pia mujur kami indai nemu ke munsuh. Tak tiga buah rumah te pepat kami magang laban nyu pedih ati. Pia deh ko Jabong bejako. Nya meh kenu ko cherita. Bini tuai rumah Bundan. Nyau rauh rauh nyabak ngangau ke Bundan neh. Kenu ko nadai alah kangau ke baka nya. Nya ga mati ngayau. Tinggal ba menua munsuh dini nya alah kangau. Tang ninga berita ke dibai Jabong munsuh dientap punas nadai ngira indu laki tuai biak. Tepepat sida magang tiga buah rumah. Nasib meh. Ko leka sabak iya, menantu de nya bisi enggau de. Bisi ga tebalas ke, bisi ga kepanggal de, bisi ga de kena nganti nyawa de ke udah mati laban munsuh din. Dibai menantu deh nya. Pia deh ko iya. Nyadi enti menantu deh nadai datai tang mati pechuma kitai nadai tebalas kediri. Nyadi tu arap sida jera meh arap ke semengat deh de sebayan din ingat ke munsuh ngenyai nya enti bala uchu amu ichit wit sida ke agi idup agi engkebut iya ke ka ngachau kitu ila empa deh magang nya. Pia deh ko Sabak bini tuai rumah Bundan kenu ko nya orang bukai api indai orang bukai baka nya meh nyabak. Nyabak ke anak sida iya baka enggayau deh. Nya kati ku enda deh benung tegal enggayau tu tang meh nasib nadai mati ga. Nalah kenang mutai ke baka nya indai. Pia deh ko. Jabung deh. Nyadi enti deh asai enda nyamai diau kediri ditu. Begulai enggau aku kin ga pulai kin. Nyadi maya deh ke senang ati nyau udah nyamai enti deka pulai kitu. Pulai kitu tang enti deh enggai begulai enggau kami sebilik din ga. Nyadi apai enggau indai aku pan. Nya udah tuai ga din manah kita begempung din au din bisi ga misi lanjut au anak aku din bisi ga dua iko enggau kitai begulai nyu mayuh enda kitai pangat sunyi. Pia deh ko Jabong kenu ko cherita iya ngarap ka anak iya bisi dua iko meh tinggal din. Nyadi. Meda baka nya, nadai entu mayuh runding tudah Santi. Kenu ko cherita, iya setuju enggau utai ke disebut Jabong nya tadi. Lalu ka enggau pulai kin, dia nadai meh pengidup, nadai meh enggau beribun enggau begulai. Pia deh ko runding iya. Nya iya lalu setuju enggau Jabong pulai ngagai menua. Sida iya ba rumah kachung dia. Leka kitai jabung ke ngemai entua iya kindu pulai ngagai rumah sida iya kia. Diatu kitai nyau ngenang bala sida jimbai ngelambai jama gayau enggau anduk. Sida ke ka ngaga kayau anak. Kenu ko laban. Pengawa sida tu ke ka ngaga kayau anak nya endang baka ke betuai ke jimbai enggau ngelamai laban jaku seduai nya enti munsuh siku tauka dua iku. Enda ibuh enggau seduai ngelak kami dua iya. Ensepi asai bekeni asai bepantap ngelaban munsuh. Pia deh ko. Seduai nya bejako enggau sida jamba sida gayau sida anduk. Kenu ko nyadi pejalai sida tu tadi. Tak nitih ke peneka ati sida iya ukai tak nuju munsuh ke kala enggau sida iya belaban dulu suba. Enda enda kia. Kenu ko nyadi sida tu bejalai nuju asal menua munsuh. Sekali kenu ko tak datai meh ba menua munsuh. Sida iya bisi tepeda ke langkau umai orang. Nyadi jamba gayau enggau anduk lalu bejaku ngagai dua iku diri menyadi nya. Nyadi ne tau enda bejimat anang kelalu ragak. Kitai tu udah datai ba menua munsuh. Tu langkau umai munsuh tu pama menua tunga kitu. Pia deka sida tiga nya nyadi mesti ka bejimat anang tak bejalai kejah-kejah bejalai lalu belalai ti nadai utai munyi nadai utai dinga baru kita nyingkang baru. Nya chara kitai mupuk laban enti orang tak mayuh enggau kitai betemu kitai tubuh lima aja tau. Angka enda tan kitai enti munsuh nya tegal nalah kerari kitai pia deka. Sida tiga iya bejaku enggau ngelama ngelamai enggau jimbai nya. Kenu ko uhh anang irau kita tiga tu kami duai enda bangat ngelak ke kita eh enti bisi utai da peda. Tu kami duai deh empai nemu jimbai enggau ngelamai tu sida iya. Pia deh ko seduai nya nyakap-nyakap. Empai entu bangat lama sida iya udah bejalai. Kenu ko dia meh bisi ninga nyawa orang. Nyadi nyawa orang nya nadai mayuh dinga tak besaut saut deh munyi nyawa orang nya. Dua iko meh nya pamai besaut saut nadai orang bukai nimbal ka seduai aja. Nyadi jama lalu bejako uhh dinga si seduai. Nya dipelaba ke dua iko orang ke berandau nya. Nyadi perati ke manah nya. Pia deh ko jama kenu ko cherita eh anang ngelak seduai dulu amah. Seduai rasuh dudi laban seduai nya agi nembiak nalah lagi ti sengapa remang seduai sengapa tuju kitai danu orang. Pia deh ko gayau amat munyi ku deh nyayau. Ngelak ka aku dulu nguji ke enggau berubah meh kitai. Enti munsuh nya tak asai ulih daup lagi. Lalu anang jugau kitai tiga bela engkechit kin naup nya anang ngelak ke jimbai enggau ngelambai. Laban nemu ke tau ngasuh seduai nya. Tang ti mungkang ngasuh seduai nya belaban enggau orang seduai nya empai bisi peneleba nalah seduai nya ke bukai kitai danu. Apai iya lagi. Pia deh ko Jamba bejako enggau Gayau enggau Anuk. Kenu ko cherita, dua iko nya ninga utai ke disebut Jamba, ati seduai iya sigi enda nitih ke nya. Pama meda munsuh sigi seduai ka mansang. Enda seduai beluli utai ke sebut Jamba nya. Kenu ko nyadi Jamba lalu dulu nyubok nya. Dulu nya Jamba orang nya retangkan ke Jimbai enggau Ngelambai. Subu subuk sida. Sekali meh meda amat dua iku munsuh iya ke bisi nya. Kenu ko enda mu nama gaga iya tak ba pun lengki. Angka nya ka ngupa lengki iya ke dinga sida tadi. Kenu ko nya meda nya tak dua iku dia meh jamba nya tadi lalu ngemai. Gayau Engkechit. Iya jama kediri aja. Takut ga jama laban munsuh nya dua iko. Nyadi iya ngemai gayau. Nyadi benung iya tenawih ngemai gayau Engkechit. Dia meh jimai enggau ngelambai tang Engkechit dulu ari jama enggau gayau. Kenu ko nya nyadi maya nya seduai lalu Engkechit kin. Tang laban munsuh ke lanchat. Kenu ko cherita tedemal Jimai. Peda udah au ka Jimai ngelamai tedemal ke munsuh siko laban munsuh dua iko benung ke ngechit ke iya lanchat orang benung menggai duko deh. Kenu ko cherita ngelamai pelalu nadai entu suah tak sekali orang nya meri tetimpo iya tau udah. Tudah ngelamai. Nyo nama deh ngelamai nya rebah. Jimai malik ngagai ngelamai peda tau nyo udah rebah. Dia meh kenu ko cherita Jimai lalu ngelaban siko nya iya ke sigi dagih ke laban iya tadi meh. Nyadi sida tiga iko Jama, Gayau enggau Anuk lalu ngelaban. Munsuh ke siko nya. Dua iko munsuh enti deh. Nyadi Jimai ngelaban siko. Enda lama udah nya rebah munsuh ti iya ke dilaban sida tiga nya tang meh Jimai agi bepantap enggau munsuh dipeda sida iya. Nyadi kenu ko laban Enggai ke Jimai nya mati ga. Dia meh sida tiga lalu nulung Jimai ngelaban munsuh nya. Nyadi munsuh mati dua iko nya. Mati kedua munsuh siko nya mati dipesaup ke sida tiga iya. Nyadi siko nya tadi kira mati sida empat iya ngelaban nya enggau ji enggau jimai deh ngelambai ke udah mati. Nyadi dua iko munsuh tadi mati kedua-dua laban sida iya tang meh maya nya ngelambai pan mati. Kenu ko cherita nya. Nyadi ngelambai udah mati jimbai agi idup nyadi jamba gayau enggau anduk lalu. Nadai ngira ngemai pala dua igi nya. Sida iya enda ngelak ke Jimbai laban Jimbai tu nyau ngemai pala. Nyadi sida iya besilih ngema bangkai tudah ngelambai pulai ke menua. Tang enggau ati ke tusah amat enda nemu runding sida iya bekeni ku nyaut Jabong enti datai da menua. Pia deka runding sida ba rantau jalai. Nyadi sida iya berunding bekeni ku nyaut Jabong. Jam kitai ngerunding aku udah meh nya udah tukar 3 minit tadi. Pia deh ku iya nyau 5 minit. Nyadi peninga au cherita Jabong ba tusun ke 33 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 34 dinga kitai baru uhh ba hari ka datai nyadi bekeni meh gaya Jabong datai ba menua sida iya ila laban iya ngarap ka anak iya bisi enggau begulai dia tang udah iya nemu ngelambai mati ila. Amat badu kena Jabong tu nurun ngayau nyadi ba tusun ka datai kitai ninga. Nyadi arap kita terindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.